Webare iwe omureebi waitu omukundwa owa Tayari West TV ahabw'okugumizamu orikureeba obuheereza bwaitu butari bumwe na bumwe n'okukira munonga amakuru agu turikuba nitukuhitsyaho kuruga omu byanga bitari bimwe na bimwe eby'eihanga eri erya Uganda. Ndi Job Namanya Apuuli kandi nyemereire aha hoteeri erikumanywa nka Manhattan Hotel omuri Kabale. Aha mpaha niho hariho omushomo ogwa obugabe bw'abantu okukira munonga Twareeba abaayetwa munonga bari abakyara hamwe nangwa na n'eminyeeto. Nitwenda tugambeho na na oyebembeire orukiiko oru atugambire ogu mushomo ogu baayeta Kabale n'ogwaki, gugyendereire kukora ki kandi enshonga ezirikuteganisa abakyara na n'eminyeeto kukira munonga omu by'obugabe bwabo niziiha omu kyanga eki ekya Kabale. Twakwakiira nyabo. Webale munonga. Itwe nk'abakyara ba leader amazina baranyeta Kamusiime Mackline Batware kandi orukiiko oru twineho eriizooba ndiho nk'omukyara omwebembezi nk'oku abandi bakyara abebembezi abaingi bariho ahabw'okukira kushanga ngu obuzibu oburikuzagaho omu maka abakyara obwire bwingi baraba bataramanya ebiragiro nk'oku biragyenda so twayenda ngu tugireho oru rukiiko rw'abakyara ruri organised by Legal Chat Room. Kugira ngu abakazi n'eminyeeto bamanye ekintu kirakira kuteganisa kandi kikatuma habaho obutabanguko omu maka kandi n'egi minyeeto enyingi eriho kureeba nk'oku yosorovinga ekintu kya unemployment. Tushangire muri oku bintu by'okwega twashanga obutabanguko bwingi buraruza omu maka burareetwa ebintu by'amataka. Ebintu by'amataka ebimpaha twashangire ngu orashanga omukazi obumwe Nangwa ka mbanze ngambeho nk'oku omuntu arabaasa kugira eitaka. Iwe nk'omuntu, nk'omukazi orabaasa kugura eitaka eryawe, nainga omushaija agure eryeye, nainga mwayenda mugire joint, kwonka ryahika mu kubibaganiisa, yaaba eri joint kyamanyisa n'eryanyu, yaaba riri eryawe riraba riri eryawe. Kwonka ekizibu ahu kirabaga n'ekyatuma turareeta abakazi n'aba n'eminyeeto, orashanga oguzire eitaka, nk'omukazi. Kwonka ku mwagyire kuhandiika endagaano, iwe waazamu nka witness, hati hakiza haazamu nk'akavuyo oshange orikugira ngu barikutwarira eitaka kandi tukiza omuri ebiragiro oshange eitaka iwe toyinemu endagaano ereereka ngu naiwe okaba ogizire ki, ngu okaba oriho. So twendaga ngu abo bakazi bagumage bamanye ebintu biragyenda bata. Then n'aba ba minyeeto ei tugiteereiremu, Ku harazagaho nk'omwana obumwe yaabura eky'okukora, oshanga arikufosinga abazaire beye ngu baguze eitaka ngu bamugurire maybe bamugurire nka piki. Murakira n'okubihurira aha rediyo. Kwonka twegyesiibwe kandi twegyesa n'abari hanuya kugira ngu abaana especially egi minyeeto eriho emanye ngu omuzaire Waahitsya emyaka 18, yaayenda arakuheereza, yaayenda taragira ki? Tarakuha. So okwenda ngu tubeegyese kugira ngu bamanye bu waahitsya emyaka 18, baakora ki? Baigure baigure amaisho gaabo bareebe ngu emyaka 18 ryahika, ori oshemereire kugira naiwe eki waatandika kukora, kandi na waabona eseete, oine na right y'okugura eitaka naiwe okarita omu maziina gaawe ahabw'okuba emyaka y'okwebeesaho oraba waagizire ki? Waagihikize. Kandi obumwe n'egi meeting kugira ngu erimu eminyeeto n'abakazi, obwire bwingi ku harabaho nk'omwana yaateganisa muuka ninga yaaremwa, omukazi niwe arakira kubonabona, ishe we yaatandika kugira ati ah hati ogu nawe yaabaire nka nyina, hati ogu nawe yaabaire nka nyina. So twenda ngu abaana tubabugane eminyeeto hariho n'abakyara, bamanye ngu abakyara baine eryabo ry'okukora n'omwana nawe haine eki ashemereire kuba aragira ki? Arakora. Abashaija bo nitureeba mutabeetsire, kwonka kandi ebizibu ebindi Nangwa n'ebimwe nibitandikira aha bashaija. Hati kuruga ahari aba, abashaija bo baaza kumanya bata oku bashemereire kuba nibatwaza amaka gaabo kugira ngu obundi otakashanga barikurubatiirira obugabe bw'abakyara baabo nangwa n'abaana baabo. Hati itwe twayenzire ngu tubanze abakyara abe aribo baabanza baamanya. Naakugambira nk'ekintu ky'amataka kandi nyowe kugira ngu turi omu leadership ndakira kukibona. Obone omukazi arakugira ati, Omushaija arikuguza ebibira kandi ebibira niinye naagizire ki? Naaryeguriire. Hati okimubuuza shi egyo ndagaano ogiine? Ati n'endagaano nziine, kwonka akiza kukworeka endagaano, oshanga arikukworeka ku yaaguzire ataireho n'omushaija. Nainga arikukworeka we ekikuru akamuha eseete, akwereke n'eseete ahu yaaziire, aine na kaadi ati nkaziha Ryamujungu nainga nkaziha Rukiga Sacco, kwonka ku baahikire kuhandiika endagaano, omushaija yaaba ariwe yaahandiika nk'owaagura, oriya nawe yaasayininga ngu baaba bagizire ki? Ngu baaba bariho. Mbwenu hati abakazi baaba bamanyire, bagiraga ngu tokaasorovinga ekizibu otakakimanyire. Twayenda ngu abakazi babanze bage bamanye ekizibu ahu barakikorera ni haki. Twaba turi n'okugamba ebintu bya marriage eryo orashanga abantu baingi ari mu bufumbo yamaramu emyaka ya n'ikumi kyonka atagaisigwe oramanya oija oshemereire kugaitwa mu church ninga okaza aha civil ninga oba omu muzigiti ninga yaba eri na customary marriage wamara kwija kwanjura omwana waawe. Oze aha igombora bakuheereze ebaruha y'okugira ngu baagizire ki ngu baamwanjwire. Kwonka orashanga omuntu arikutongana ati barikumbinga ati kandi ati omu maka ati naanamaramu emyaka 14 ati kandi nyinemu abaana. Kushabikiza omu biragiro oshanga barikugira ngu mwabaire muri banywani just mwazaire nkahe hamwe. So turenda ngu abakyara babanze bagume bamanye ekiragiro kiragyenda bateeya. Eki baraakore kigyende n'ekiragiro baahikaga mu kooti bataabachalenginga kandi obumwe bo baraba barateza ngu eki barakora kigizire ki? Kihikire. Alright, wamuhurira ogwe n'omukyara Mark Nibatware kandi n'omwe aha bebembezi b'abakyara abu tutwire nabo omu kyanga eki ekya Kigyezi kandi nangwa na Kabareyo n'okutwariza hamwe kandi niwe ayebembeire orukiiko rw'eriizooba oruriyo nirugyezaho kushomesa abaana b'obwishiki, abakazi hamwe n'empangare obugabe bwabo obu bashemereire kuba nibatwarizamu kugira ngu obundi bakakyendeeza aha kurubatirira obugabe. Nituza kugumizamu nituforowinga omushomo ogu nangwa nituforowinga na bimwe aha biragambwe tureebe na bimwe aha bizibu ebirikuteganisa abaana b'obwishiki, abakyara hamwe na n'eminyeeto omu kyanga eki ekya Kigyezi tubikureetere omu makuru gaitu agaraabe nigakurataho gatari gamwe na gamwe. Ndi Job Namanya Apuuli haniya omuri Kabale.